na nakushukuru kwa kunipa na mikibali na kuniunga katika mada hii. Kwa kweli, kulingana na kipindi chetu nachosema, je, imani ya Yesu Kristo ingaliki duniani? Kwa upande wangu nasema imani ya Yesu Kristo ingaliki duniani, lakini kuna watu kaza wa kaza ambao wanataka ile imani ya Yesu Kristo ipotee. Na hawa watu ni wajumbe wa shetani. Kulingana na maandiko kama inavyosema, kama Yesu anasema mule Mulike 18:8 sema kwamba je, nitakaporudi nitakuta imani ingaliki duniani? Yesu ni Mungu, na Mungu anapaswa jua vyenye biko preza na vyenye binakuya na vyenye bilishapita. Alikuwa alishajua na alikuwa alishaona matatizo yenye itajitokeza imani yenye alikuwa panda hapa chini ya jua. Labda tungelisoma hii kitabu cha Wagalatia sura 2 mstari wa 4. Inasema hivi, kitabu cha Wagalatia sura 2 mstari wa 4, tunawezi kuisoma. Asante. Karibu. Wagalatia 2:4 yake tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bali kwa ajili ya ndugu za uongo. Unasikia msikilizaji? Walioingizwa kwa asili. Banasema kuko ndugu za uongo. Bebalingiza kwa asili. Kama banabaita ba uongo, manake bako na lengo. Na kulingana gisi Yesu anasema mule Mathayo 24 kusema kwamba aseme kuko Kristo wa uongo watajitokeza. Saba najitokeza, manake batavala ngozi ya kondoo kwa lengo la kukuja kupoteza. Mtume Paulo naye katika roho anafunuliwa aba bandugu ya uongo balijingiza kwa siri. Aba ndugu, na wakati mitume wanauliza Kristo kwamba tutawatambuaje aba batu, Kristo akabambia mtawatambua kwa matendo. Matendo gani? Kwa mfano, leo tunaona purke mtu apate sadaka, anauza tu kabafle kake, anakamata anavala kanzo, anakona mbarabara, hakuomba, hakufunga, anafunga tu macho, anasema Bwana ananiambia. Eske bale nao habiko mservisi ya kazi ya Mungu? Bale habako mservisi ya kazi ya Mungu kulingana na kitabu cha Mathayo sura 7:21. Tusome mtumishi mwenzangu, karibu. Mathayo 7:21. Ndio. Tunasoma kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 21. Ndio. Inasema hivi. Ndio. 7:21 ya Mathayo tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Inasema hivi. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Unasikia mtumishi? Ndio. Yesu anasema haiko kila mtu atakayemwambia Bwana Bwana. Yaani hata huko mtumishi unavala vesti, unabeba Biblia, unasema kwa lugha, hata useme Bwana Bwana, haiko kila mtu unaotengia katika ufalme wa mbinguni. Lakini bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni ule mwenye anafanya mapenzi ya Yesu ndo mwenye atafika katika ufalme wa mbinguni. Mapenzi ya Yesu ndo ya kwanza ni nini? Yesu alisema kwamba yeye ndo njia, kweli na uzima. Mtu hawezi enda kwa Baba asipopita kwake. Yani utapita kwa Yesu namna gani? Kwanza inabidi upokee ubatizo kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndo njia, kweli na uzima. Natafuta kusema kwamba maana ukibatizwa ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, haujatafuta njia wala kupata ile njia ambayo Yesu iko anasema. Amen. Sasa ukifata mzuri, tukirudia mwai wa Galatia hii sura 2 mstari wa 4, samani nikusaidie, nasema hivi. Endelea kusema. Ndio. 2:4 ya kitabu cha Wagalatia. Ubarikiwe. Bali kwa ajili ya ndugu za uongo. Ndio. Walioingizwa kwa siri. Unasikia? Donc kanisa neno la kweli kulingana na emission yako yenye unatupresenter hapo. Ndio. Aseme kuko ndugu za uongo batajingiza kwa siri. Donc ni ba infiltré.
na infiltre hawezi fanya infiltration na hana objectif ya kitu kenye atende détruire. Sawa, endelea. Inaendelea kusema ndio ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu. Amen. Na uhuru wetu tulio nao katika Kristo ndio lilo neno la Mungu lenye Kristo alitupatia tuligere. Na anatuambia Mathayo 28:19 kwamba twende ulimwenguni tuwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Sasa objectif ya wa ndugu za uongo ni kutaka wadevie ile parole, ile vraie parole yenye nilifanya wa. Tunaendelea, tuko na swali. Jina emission yetu inajiswali au emission yetu inajiswali, je, imani ya Yesu Kristo bado ingali dunia? Na tuko na watumishi ya Mungu humu. Mlishasikia Papa Enoki mtumishi wa Mungu alishakubambia, pamoja na Papa Didier Mukoma alishakufasiria kwa sehemu, na tunaenda kuklotire kwa hii kipindi ya kwanza na mtumishi wa Mungu Ethode Butama. Karibu, utakuwa na ya kuongeza kwa yenye watumishi wa Mungu wanamaliza kusema? Ndio, ndakuwa na mengi ya kuongeza sana kuhusu neno la Mungu. Kwanza nashukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Mungu akubariki kwa ajili ya kutuandaa vizuri juu ya kuonesha kweli ya neno la Mungu. Majina kila mtu amenisikia tayari, nimejitambulisha kwamba ni mtumishi Methode Pascal Butama. Kweli somo yetu tutazungumzia leo inasema kwamba je, imani ya Yesu Kristo ingaliki duniani? Hapa kikweli neno imani ya Yesu Kristo ingaliki duniani, kwa sababu mimi peke binafsi nikikataa kwamba haiko ndakuwa nimejipinga, kwa sababu mimi nakuya kuitetea. Nikisema kwamba haiko ndaonekana mimi ni mwongo, lakini kwa ajili ya kuitetea ni kusema kwamba iko. Lakini sasa ni wengi njoo wenye wameipoteza, na wengi njoo wadogo njoo wako nayo, lakini wengi njoo hawana ile imani ya Yesu Kristo. Na kwa ajili ya imani ya Yesu Kristo, wakati Yesu alikuja alisema kwamba siku za mwisho kutatokea manabii wengi wa uongo, na wakati kutatokea manabii wengi wa uongo, si kusema kwamba watamufanyizia yale yatakayompendeza, lakini watafanya yasiyompendeza. Kulingana na kitabu ya Mathayo nusomoja tutarishia nayo ile Mathayo 24 yake kuna maneno inaongeleka pale kwenye kitabu ya Mathayo 24 yake. Tunasoma kitabu cha Mathayo 24 yake, tunasoma mjina la Yesu Kristo. Ubarikiwe. Inasema nini? Yesu akajibu akawaambia. Yesu akajibu, mitume akaanza kuwaambia, angalia mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Aseme kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Yesu Kristo wakisema mimi ni Kristo, watasema kwamba mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Donc neno tabaleta ni kudanganya, watakia kwa mfano wa Yesu, watakia kama vile Yesu alikuwa anaongea na kutembea, lakini wao watakuya kwa ajili ya kudanganya, ni kuharibisha imani ya Yesu Kristo hapa kwa dunia. Leta neno. Sita yake inasema nini? Nani mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Luka 24 yake inasema hivi, kwa maana makristo wa uongo watatokea. Aseme makristo wengi wa uongo watatokea. Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Yesu apewe sifa kwa sababu tayari alikuwa alishaandaa watu wake ama watumishi wake. Sasa tukiangalia kwenye maandiko, haitasoma lakini andiko laisema tu ile Amosi 3:7 yake iko nasema kwamba Mungu hawezi kasema jambo na hajulishe mitume wake na manabii habari itakapofanyika. Hapa ashukuriwe Kristo kwa sababu alionyesha jambo litakapotokea kwenye imani yake. Sababu wengi watakuwa na mfano wa lakini sio wake. Sasa hapa hivi kwenye kitabu hiki cha Mathayo, Yesu alikuwa alishaandaa wa mitume zamani kwa ajili ya kutukengeusha sisi tutakapochunguza ni nini njoo yenyewe inafichama ndani. Sababu makanisa mengi sana leo inala hapa kudunia, na hakuna kanisa hata moja inakuja kwa jina la shetani, inakuja kwa jina la Yesu. Sababu gani itakuja kwa jina la Yesu? Kwa sababu inajua kwamba Yesu ndiyo jina itakaowafunikia aibu. Lakini kwa kuchunguza sana unakuta matendo inawacha wazi, matendo na matumikio inawacha nje. Shuka katika andiko ile tu, ndiyo katika 20 tu, shuka
ile tu 24 ndio inasema hivi, inasema nini? Kwa maana watatokea makristo wa uongo, kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, ndio wapate kuwapoteza, ndio kama yamkini hata wateule. Meza mate aseme watatokea, lengo na shabaha ya kupoteza, lengo yao kukuja ni kupoteza, si kukusanyisha Kristo. Na Yesu kunasema kwamba ule mwenye hataki kukusanyisha maki anataka kusambaza. Ndio sasa unakutana katika dunia leo tunaishi nayo, kila mtu anataka kwamba akimbilie katika jina hili, anakuya na ujanja ya kutaka kwamba atafute iwe biashara. Wengi wanafanya makanisa zao zinakuwa butiki, wengi wanaifanya kwa business yao, lakini Yesu haikuwa ndio lengo, alitaka hili. Ndio maana isikushangaze kwenye kitabu hii ya Luka ile 18:8 yake inasema kwamba aseme, je, nitakaporudi duniani nitaikuta imani? Alisema vile kwa sababu anajua kutakuwa wengi watakuwa wamepotea sana, lakini hii Yesu alisema na anajua kwa sababu yeye ndio jibu ya mambo haya. Alisema kwa sababu anajua wengi wanakuya kwa kupoteza, lakini kwa sababu hii andiko ya Mathayo inasema wengi watakuja kwa jina lake. Isikutishe wewe mtu wa Mungu kuona makanisa yanakuwa nyingi, lakini tutakuelesha kwamba huyu ni wa Mungu, huyu si wa Mungu, ni matendo pamoja na roho mwenye iko ndani mwako kujulisha mafundisho ambayo mafundisho bandia ishakakuwa. Kama vile mfano Yesu